igama lami ndinguthandekile. Ndibuya eMatatele in the Eastern Cape. Ndingumama kaCwecwe. Okay. Yes, uCwecwe ke 7 years old, naye ebefunda eMatatele last year. Okay. The reason why ndilapha, umntwana wami uye wadlwengulwa last year. Nge-14 ka-October 2024. Oh wow. Okay. Into eyenzekileyo bhuti, umntana uhambile waye esikolweni because mina I'm working out of town. Okay. Out of iMatatele. So ndiba ngokuqala ukuphuma endlini, ndibe ngokugqibela ukubuya endlini. Okay. So nge-14 ke it was on a Monday, ndibuya emsebenzini, utata which is my husband complainer about umalume we-transport obuye late nabantwana esikolweni. Okay, abesithi ke uzawukwazi ukubathethe nomalume yonke laa nto. Okay, ndiqonda uba uzothatha over kutata ko problem. Umntwana kananto but akho nto esolisayo that umntwana udlwenguliwe. Okay. Kulalwe nyani, Tuesday umntwana avuke ahamba esikolweni, akathethi into umntwana and yonke into inormal endlini, nam ndivuka ndiyemsebenzini yonke into right. Now I've got a 1-year-old son, oyi-brother kaCwecwe. Now on the day ke sivuke engekho right, so mna ndivuke ndiyemsebenzini. Ndithi no baby mandihambe ndiyemsebenzini, then utata yena ashiyeke endlini, which is my husband, ashiyeke naye umntana athi uzomthatha amse kwi-GP. Ahambe nomntana ngenyani amse kwi-GP. Ndithe sendifikile emsebenzini, I felt like mandihambe ndo-assista utata kwi-GP. Then ndifike kwagqirha, ndifika sebesithi baphumile bayothatha i-medication epharmacy. Okay. Nyani ndiye kubo, then we drove home. Normally xa ndiphume early emsebenzini ndiye ndidlule esikolweni ndimpick up umntana because umntana ufunda eTown. Okay. eBellevue College. Ndiye ndidlule ndimthathe but ngalamini kwakho around 11 and isikolo siphuma ngo-2, so I was like kuse-early masami. Now sasidicayidile because endlini sine-mini farm nje sinengulube nani. Okay. So sithi masivele sihlinze ihagu for ipati because bese wenza ipati for i-1-year-old son nge-weekend because Okay, namhlanje your it's son. on Tuesday. Yes. So utata kabize ke the neighbors like amadoda kuba mazomsiza like exhela ihagu. Nyani exhela ihagu umntana abuye ke ngexesha eli-right now today, not late like umalume afike ngeli xesha eli-right. Xa ifika umntwana abuye on Mondays ke unxiba i-tracksuit, Tuesday unxiba grey pants. Abuye unxibe ijacket and I'm like sisi kuyatshisa ngaphandle, why unxiba ijacket? Ayehlise nje anziphe ijacket. Manifika ndibone kuba ugrey lo izip ayinyokanga and also i-button le yakhe ayifaswanga. Ndithi sisi why unxibe kanje? Avela ngaphenduli, sise-dining room, avela straight to i-bedroom yakhe. Abuye kuyabraywa inyama like ku-right sihleli sonke apha, uyabona khona futhi nosisi oncedisayo. Akho ngxaki. Sihlale sitye inyama around 6 umntana complain ngesisu uba uphethwe sisisu. Ahambe ayilu abuye within 10 minutes athi mama nesisu again. Ahambe umntwana ayilu. Xa ibuya nawo akasakwazi ukuhamba kakuhle. Uyakhawuleza ukubuya, akahlali, uyakhawuleza. No mama ndinengxaki yesisu. Xa ibuya ke bhuti mna ndivele ndithi mna okay maybe ebe-constipated umntana because ukhala ngento uthi isempundu, isebhek. Ndithatha iPanado mna ndimnike umntana ndimselise. Ndithatha antidiarrheal because uthi uyakhipheka, ndimnikeze antidiarrheal. Ndimnxibise ile nto iipijama zakhe ayolala umntana. Ndithi sisi should over anything cela unditouch. Now endlini yakhe kulala nomntana lo wam oyinkwenkwe and then ne-helper balala bonke. Ndithi once ufile anything ebusuku uhambe uzonokha ekamereni yethu so that sicheke ukuba kwenzeka ntoni. Okay mama. Now that umntana ebengekho right like my 1-year-old son bengekho right on a Tuesday, so ndidecide ukuba okay mandivuke ndipheka isapha to assist i-help so that angabe epheka esenza zonke izinto on a Wednesday now because umntwana akekho right. Ndithe ndisebhizi ndipheka ndisekitchen ndive my husband endibiza baby use-dining room. Ewe baby ndidibana no-Alu e-dining room, Alu akakwazi ukuhamba. Hayibo uAlu, now I can see uAlu impundu uzikhuphe kakhulu now ziphumile. I'm like sis utheni? Athi mama ndivuke 3 times ebusuku bekubuhlungu. Ndithi ba sis bekumele ubunivusile nje but ingabi nangxaki and besihlutshwa i-load shedding at the time. So ndithatha ifowuni ke mna ndithi iza siseromini yakho ndizokuchecka eback. So afike ke ndithi you must kneel ke girl, agibele phezu kwebhedi yakhe anile akhuphe impundu. Ndifika ihole ingaka ngisemuva enganeni, yabo. I'm like hayibo. Ndithi baby hayi izojonga kwenzeka ntoni emntaneni. Xa ifika naye hayibo utheni umntana still but indaba ye-rape ayifike kuthi ayifike indaba ye-rape kumntwana oRachel but ndibona I can see uba ayingeke ikhona into erongo apha and ndibona ne-bubbles still ayifike indaba ye-rape kuthi I won't lie ayifike indaba ye-rape. Now ndithi ngekhe because
ebengayanga mos ubaby emsebenzini on a Tuesday, now Wednesday. Did you know when I am emsebenzini? Because we both working for SAPS. Okay. Did iya emsebenzini mna ngizothatha umntana ndimse kwagqirha. Nyhani I called my boss ngixele uba ngeke ndileqisa umntwana kwagqirha akekho right. Nyhani ndiphume 8:30 sibe sifika kwi-GP. Xa sifika kwi-GP ndingu-number 3 kwi-queue iyahamba iline, but still umntwana keeps on saying mama ndifuna ukuya ebathroom, ahamba ebathroom abuye athi mama kuphuma into but iyafuna ukuza but ayiphumi uyabo. I'm like no sis uzoba right but sesizongena kwagqirha. Mind nje bendibona yonke lento but u-red around still ayifiki indaba ye-rape ne. Singene consultation room afika ugqirha. Xa ifika ugqirha athi hayibo yizola bejoke yabona, izola bekuzisa uboy namhlanje ndihamba naye uboy. I-helper ke ndiyithathile because icele ukuba ndiyoyidropha eShoprite yenza izinto zayo then sibe sishiyeka the. Athi ugqirha ndithi gqirha umntana ulimele andazi ulinyazwe yintoni but eback andazi kwenzeke ntoni, mkhulu umngxuma wakhe. Athi ugqirha no makalale ngecala. Manje mna ndithi mna bendimgoqisile athi yena makalale ngecala anyuse impundo yi-1 like 1 bum. Xa isithi inyama ivele iphumeka so athi yo this is beyond my control, this is sexual assault. I ran out. Oh my God. I cried. You know why I cried? It's because I'm also a victim of rape. So I know how it feels. Ndabaleka bhuti ndashiya abantwana ngaphakathi. Abantwana bonke bayakhala and all eyes are on us now because abantu are like ba kwenza kantoni uyayibona. Ndizicenge bhuti ndithi you know what ngumthwalo wami lo. I need to push. Okay. Ndingene ngaphakathi ndiye kugqirha ndithulise lo mncane uyakhala ndizame nogel so ugqirha aphinda amcheckhe nangaphambili ugel because nabe ndifocuse emva amjonge ngaphambili. Xa ifika athi sisi udlwenguliwe umntwana. But now i-penetration, yes, but i-penetration sithetha ngomntwana oyintombazana apha. But i-penetration engasemva ayifani nengaphambili. Ngaphambili ufakile but not deeper compared to ngasemuva yabo. Sithini ke ngoku athi ubhala incwadi refer to a-psychologist so that yenze i-report then we proceed to a police station solve the case. Okay, ndithatha abantwana ndibafake emotweni sodlula kusisi, usisi usebusy, the helper ndifonele my husband, baby umntana urechiwe. Naye uyabuza njani nini besiphi like kwenzeka ntoni naye apenike ngoku. Athi no ndiyeza ngizozama ukuba mandiphume emsebenzini. Okay fine. Siyofika kwi-psychologist lese referishwe kuyo ikhona i-note. Xa ndifika khona kuthiwa kuyabhukhwa funeka wenze appointment. Okwesibini i-medical aid yethu lesiyisebenzisayo ayisebenzi khona. Okay, what's next? Because now yonke into i-agent and ingane ayikhona uhamba. Umntana ifunsuka naye apha from point A to point B funeka ndiphakamiselwe sikhona istroller lo mncane ngasasifuna istroller ndiphakamisana so ngulo muntu manje I need to be stronger yabo. Siphume ndithe xa ndidriver ndisiye police station I was like no mandingayi police station mandithiva isikolo because sisetown vele. Mandithiva isikolo ndayofika esikolweni mandifika esikolweni ndifike ndirenga ibhell. Fortunate enough kuze usisi ovele andazi noba i-receptionist sorry or ungu-clerk but ndibe sithi sisi nantsi imoto ndiyipake phaa umntwana uphaa ningamangali wayo umntwana engekho esikolweni umntwana udlwenguliwe andazi ngubani andazi nini ana-information but bendifuna niyazi because umntwana akazuze esikolweni. Nyhani ndiphume ndileqe police station. Xa ndifike police station eMathatele police station yonke into iphushe nje bhuti like sincedakale. I don't want to lie. Na abefika futhi no-husband naye ebona umntwana abe ugele elinye ipolisa lisithi cela uthetha naye ugela akasafuna ukuya kwasemntwini ngoku so ani-assiste ngalo mncinci ke ngoku. Sorry to cut you. How old is your child? She's 7. She's 7 Yes, years she'll old. be turning 8 in September. How long ago did this happen? It happened on the 14th of October, this thing. The reason why we are saying on the 14th, even though we discovered this incident on the 16th, it's because of it reeks with way 14 you been a blood stains. Okay. Yes. Eza grey pants ezi wefike izip ingonyoswanga zona akho gazi but i-track bottom yona inalo igazi. I-track bottom ngesayithatha ke sayinika amapolisa. Yes. So we drove to eThuthuzela now esibhedlela esikhothwa ngamapolisa safika wacheck umntwana. Now ifocus yethu kuyo yonke lento sifocuse ku-Tuesday. Asemjonga ngoMonday next sifocuse ku-Tuesday kuba kwenzeke into on Tuesday. We don't have a clue. Nyhani ndibuze examine acheckwe i-buccal samples zithathwe. Nyhani khona i-fluids eziphumayo emntaneni ngaphambili nangasemva still usakhala because uthi kubuhlungu kune-injuries around. Now ndibuza ugqirha ke ngoku eThuthuzela abagqirha izamthatha how long umntana kuba ahilishe from
le pain ayifilayo because I can tell uba ukubuhlungu ngendlela ahamba ngayo. Athi ugqirha no izothatha 2 weeks but ndimnikezela i-medication. Ndithi ke mna okay nyhani siphume sihambe siye endlini. Xa sifika endlini sayilele because utofiwe mosiphaya wathini Okay. ulele now sithi okay sizomnikeza iipilisi ezizakhe i-prep by 8. Nyhani umntana amvusa utata amthatha utata eze naye edining room. So ndiphethe ijaki yamanzi ndiphethe iglasi. Utata umphethe athi yokubuhlungu mna ndifuna ukungena apha ejakini. Kuzoba right xa ndingena apha emanzini ejakini. Kulapho siphikaphe khona ubana no ikhona ingxaki. Because if now umntwana uzofuna ukungena ejakini, that means psychologically iyamlimaza le nto. So I'm pregnant ke at the time. Oh, wow. I am pregnant. Now we decided uba okay yazi ntoni masambe masuke apha because asukwazi ukulala nomntwana enje. Asimthatha umntana simbuyisele esibhedlele. Now we decided to take umntana to ePortshepstone to one of izibhedlele private hospitals. EPortshepstone safika around 4 minutes past 12. Ebusuku uyakhala umntwana but it's a 3-hour drive ukusuka from eMatatiyela ukufika ePortshepstone. Kulo 3 hours kwakunzima. Yo, I don't want to lie. imagine. Kunenkungu kusisiphithiphithi and indlela incinci that side. Okay. But then safika and we had to be honest enough xa sifika esibhedlela ukuba umntwana udlwenguliwe. Now asifuni kuba nina nithathe over ukudlwengulwa komntwana but sifuna umntwana helishe because i-private institutions azidili nendaba ye-rape yabo. Nyhani ke shame basifake kuthi uya-admithwa umntana but now kuthiwe ke ngoku-constipated umntana. Oh, constipated. Yes, sebebona i-constipation ke Okay, ngoku. so it's affecting her beyond just. Yes. Yo. Now kuthiwe uyalalisa umntwana utata uzolala emotweni mna ndizawulala ehodini nomntana. Nyhani sihambe siyolala ehodini nosisi pha around 8 ndivuke ndithi mandihambe ndiyofreshen up ebathroom ndifowunele utata ndibe ndisitsho no-Alu sorry ucwecwe. Ucwecwe. Okay. Also, your daughter's name is Ucwecwe. Cwecwe. Okay. And then Alu is the boy. Alu one. Alu. Oh, Yes. Alu. Okay. The boy. Okay. All right. So now what happened is that kuyo yonke loo nto bhuti ndahamba ndaye ebathroom ndayohlamba ndamshiya ucwecwe ehleli notata wakhe. The time ndimshiyile ke ucwecwe notata wakhe phayana andiva conversation ekhona kakhulu but xa ndiqala ndiphuma sendigqibile ukufreshen up ebathroom ndivula umnyango ndiva i-conversation iyaqala. Uyabuza utata mntanam kwenzeke ntoni Monday wabuya late esikolweni because ubuye late wena Monday esikolweni. Athi decide ukuba ndiluvalo ucango so that ndive ndingaba disturb. Hayi tata on Monday sibuye late esikolweni umalume ufike late ukuyondilanda ukuyosilanda because there are about 5 of them abahamba ngala transport. Ufike late umalume ukuyosilanda esikolweni. The time silinda umalume we-transport umalume now the caretaker uye wathi masambe sotshayela eziklasini. I-picture ke bhuti ndikunikeza i-picture yesikolo ikanjani ne? I-classrooms i-back ye-classrooms zisengasendleleni. So if usegeyithini yasesikolweni wena usegeyithini yasesikolweni then ubona the back of the classrooms. Okay. Yes. You can't literally see into the class. So now umalume uthuma abantwana eklasini into yobana mabahambe bayotshayela. Ndihambile ke tata ndayotshayela eklasini. By the time nditshayela eklasini ndatshayela tata ndave ndakhathala. I got tired. So she swept to a point where she was doing this alone, where she was. Obviously. Yes, I was sweeping the floor by myself. Ndavele ndakhathala. Then kwenzeka ntoni mntanam andazi tata.